Bethela buga hpung kanu kawa ni, ramma ni, ma ni, yawng ngwipyaw ai jahpawt, chyoi pra ai manap rai u ga, ngu shawng nnan shakram dat ai. Anhte ni COVID-19 ana zingri kaba majaw, yawng gaw dai ni san san kaw na sha hkrum ra mat ai, tinang dum nta kaw sha nga ra mat ai. Rai timung, dai ni kalang mi bai ndai online ntsa kaw na anhte rau sha hkrum zup let e, Karai Kasang mungga hpe rau sha jawm madat e nna jawm n-gun la na ahkying ten lu mu. Karai Kasang a chyeju re, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai. Dai hpawt, htawn tsun na mahta na ja chyum mungga, Shakawn Kungdawn 96, daw kaji 4 hte 6, ndai hpe hti na re ai. Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, nachying shakawn ging ai wa rai nga ai. Hpara mahkra ni hta shi hpe grau hkrit mai nga ai. Amyu baw ni a hpara ni sumla hkrai rai nga ma ai. Yehowa chyawm gaw sumsing lamu hpe hpan da nu ai. Ndaw nsa hte hpung shingkang shi a man e nga nga ai. Atsam hte reng htum ai shi a chyoi pra ai shara e nga nga ai. Dai hpawt lata da ai mungga ga baw gaw, Kamhpa ging htum ai Karai Kasang ngu ai. Anhte sara kaba langai hpe shi a manang san ai. Nang hpe da lama na zinlawng langai kaw e sa tawn kau na, galoi timung nang shinggat n mai le mat sai. Dan nga dat jang, nang Chyum laika ndai 66 kaw na langai hpe gaw mai la sa mat ai nga i, na nang hpe tsun yang, nang gara hpe la sa mat na rai, ngu san ai. Dai shaloi, sara kaba dai gaw, ngai gaw Chyum laika 66 kaw na, Shakawn Kungdawn laika langai ndai hpe la mat wa na re ai, da i. Hpa majaw i nga jang, ndai Shakawn Kungdawn laika ngu gaw, dai ni mungkan ntsa gaw anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, yawng hpe n-gun jaw ya lu ai, anhte a hkum anhte kalang mi bai sharai la lu ai, asak hkrung hkawm sa lu ai, grai laklai ai. Dai majaw Chyum laika hpe galam dat shaloi shi gaw, ka-ang kaw nan rai nga, ka-ang kaw, Chyum laika a masin salum, ndai hku re. Ai majaw, ndai Chyum laika gaw hpa baw tsun da i nga jang, Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, nachying shakawn ging ai wa rai nga ai. Hpara mahkra ni hta shi hpe grau hkrit mai nga ai. Ndai hpe ka da. Dai ni, anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, hkrung ai Karai Kasang re, hpara ni mahkra hta grau hkrit mai ai Karai Kasang re, grai hkik hkam ai Karai Kasang re, anhte marawn jahtau yang, anhte a ga hpe na ya Karai Kasang re, anhte hpe tsawra ai, anhte hpe lam woi ai, anhte hpe shadaw shalan ai, anhte hpe shamai tsai ya, hkum hkum re ai chyeju myit hpe mu jaw ya lu ai Karai Kasang re, ndai hpe anhte, dai majaw, dai ni, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte teng sha kamhpa ging ai, kamhpa ra ai. Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 8 hte 10 kaw ka da hpe hti na, kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha nanhte hkye hkrang la ai hkrum manit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Makam masham, Madu Yesu hpe kamsham ai marang hta e, dai ni anhte hkye hkrang la hkrum ai re, dai hpe tsun ai. Anhte hkum anhte shakut shaja na lu la n re ai, kamsham ai hte sha. Shakut shaja ai ngu gaw, Yesu hpe kamsham ngut ai hpang, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, shi sharawng awng ai hku na galaw ai, i, magam bungli n lawm yang gaw, alaga re dai hpe tsun ai. Ya gaw, anhte kamsham ai hte e hkye hkrang la hkrum ai, ndai chyeju. Dai majaw, anhte shakut shaja n re ai, anhte alu atan bang na n re ai, anhte mahkawn kawn chye na n re ai, bat shagu nawku jawng sa na n re ai, ap nawng na n re ai, majoi lu ai, hkye hkrang la ai kumhpa re. Dai majaw, anhte a yubak mara ni mahkra hpe shabrai kau hkrum sai. Satan e anhte hpe dip da ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni lai wa sai aten ladaw, naw na hta e, ji jaw nat jaw prat, ndai Satan a ningsin htawng hta e anhte rawng ai. Rai timung, dai ni kabu gara shiga a majaw, anhte Satan a lata kaw na lawt sai. Ndai chyeju gaw grai kaba la ai, dagam dala ai kaw na mung dai ni anhte lawt sai. Karai Kasang a anhte hpe matsing da ai, anhte yubak mara ni mahkra hpe mung raw hkraw yeng seng kau ya hkrum ai. Gara hku raw hkraw yeng seng kau ya hkrum ai nga jang, ndai Karai Kasang a hkye hkrang la lam hte aten masum hpe mung yu ra ai re. Dai ni anhte nang ngai, ndai mungga hpe madat taw ni yawng, lai wa sai aten daw hta, mara hpe e galaw hkrup ai ni hkrai re. Anhte n galaw timung, anhte kaji kawa ni hprat hta, gaw mai gaw sha kaw na mara ni law law nga ai. Rai timung, Madu Yesu hpe kamsham jaw, lai wa sai aten law daw na mara ni hpe n hti ya sai, n sawn ya sai, mahkra hpe e tawn kau ya ai Karai Kasang re. Dai ni nang asak hkrung hkawm sa nga ai aten law daw mahkra hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe e mai kaja dik ai de woi sa ai, ngwi ai hka kau de shi woi sa ai, nga hte maren dai ni, anhte hpe e mai kaja de woi sa wa ai Karai Kasang, anhte hte rau re ai Karai Kasang, dai ni anhte hte rau sha asak hkrung ai Karai Kasang, nang shat shadu yang na makau kaw nga ai Karai Kasang, nang yup yang na baw dinghtung kaw, lagaw dinghtung kaw, baw dinghtung kaw e bau sin taw ai, nang hpe yu taw ai Karai Kasang, nang gaw n dum shami sangke mawdaw hte, oh, daruk daruk nga na hkawm ma wa, rai timung, nang hte rau sha rai na, hkan gat na yu taw na shawng kaw kaning kun rai wa jang, shi makawp maga ya Karai Kasang re. Dai ni anhte hte rau sha mung, anhte hpe hkye hkrang la makawp maga ya Karai Kasang. Langai mi gaw du de hkam na ahkying aten daw daw na, lam mahkra hpe mung lit la ya Karai Kasang re. Anhte ya, shaning 2020 ning re, 2025 ning, 2030 ning, 35 ning grai naw nga wa na, i, ndai aten ladaw ni mahkra a matu mung, Karai Kasang anhte hpe lam woi ya taw Karai Kasang re. Ndai a matu sha re i, dai sha n re. Anhte gaw dai ni, mungkan hte seng ai masha re, sumsing lamu mungdan hte seng ai masha re. Si mat yang mung, oh, htawm hpang prat na aten ladaw mahkra hta mung, Karai Kasang gaw anhte hpe e bau sin ya taw ai, anhte hte rau rai na Karai Kasang re. Dai majaw, hkye hkrang la hkrum ai ngu gaw, aten ladaw masum lai wa sai, aten ladaw hte ya aten du na, anhte mu mada shi aten ladaw mahkra hpe mung lit la ya Karai Kasang. Hpa majaw i? Chyum laika kaw mung anhte Karai Kasang gaw ningpawt ninghpang kaw mung shinggyim masha hpe hpan da, mungkan ga hpe hpan da ai. Hpan da Madu gaw shi rai nga, shawng ai hte hpang jahtum gaw shi re i. Dai majaw, dai ni, ning re hkyik hkam ai Karai Kasang, asak hkrung ai Karai Kasang, chyalai n-gun rawng ai, galu kaba dik htum ai, anhte tsun ai hpe na la ai, matsan dum ai, lam woi ai, ndai Karai Kasang a chyeju, ning re lam ni hpe anhte hkam la lu ai. Dai majaw Karai Kasang a chyeju ni hpe hti yu sawn yu shakawn shagrau n ma re. Dai ni, mungkan masha ni yawng hkra grai tsang ai covid ana zinli, ning re byin ai rai timung, dai ni du hkra anhte nsa naw lu sa nga, anhte TV naw lu yu taw nga, shat naw lu sha taw nga, naw lu kasup taw nga, ndai ni, dai ni anhte hte rau re Karai Kasang. Dai majaw, Chyum laika gaw tsun ai, Yehowa hpe, chyeju hpe shakawn mu, shakawn mu, shakawn mu, galaw mu, ngu, shakawn kam yang shakawn mu, ngu n re, shakawn mu. Dai ni Karai Kasang anhte hte rau nga ai, ngu sakse sakkan. Dai majaw, Hkristan a asak hkrung hkawm sa lam hta, dai ni Karai Kasang a galaw lam ni anhte hta hkam la, hkam sha lam, mu mada lam ndai nga ra, dai ni anhte mu mada taw, ndai hpe anhte dum ra ai. 2 Timote daw kaba 3 daw kaji 17 hta ka da gaw, Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu rawng nga ai. Dai ni anhte Hkristan shagu, grau na gaw, Chyum laika hpe Grai hti ra aten, grai sawk sagawn yu ai aten. Anhte a hkum anhte maram yu na asak hkrung hkawm sa na aten, ndai re. Dai ni COVID-19 ndai gaw mungkan ting hpe gara shangun mat sai. Yawng n hti n htang hkrai re, yawng n hti n htang. Kaja mada, n kaja mada, langai nga gaw mungkan masha ni yawng hkra, dai ni anhte nang kaw shakap ai mask shakap ra i. Kaji kaba ni kasha, maji kaw gaw, shanhte na ndai kaw shakap ai wa, ndai kaw, na kaw kaya na kai pawt taw taw re, ndai kaw, i, kai mahkyit na kai pawt taw taw re. Asak kaba wa mung shakap ra sai, kaji wa mung shakap ra sai. America kaw na, gumring sai, ningchying sai mungdan kaba kaw na ni mu, food store, dai de sa na, lusha ni hpe sa lat sha ra. Anhte Myen mung masha ni mu, matsan ai mada, lu su mada, kayau kaya, i, yawng gaw asuya jaw ai n-gu sau, i, kashun sha ra hku rai nga. Ya dai ni, anhte ni hpe gaw, Hkristan nawku hpung kaw na jaw ai sha ra mat ai. Dai ni, COVID-19 a majaw mungdan shara shagu hta e ndai hpe e positive byin mat ai si ni law law nga. Mungkan masha yawng gaw ndai ana zin di hkrum hkra mat ai i. Dai a majaw mung, dai ni anhte gaw langai sha rai mat sai. Mungkan gaw ndai langai sha de rai mat dai ngu hpe mu mada. Dai majaw, dai ni anhte ning re lam gaw hpa majaw ta? Karai Kasang lajang ai i? Mara a majaw i? Ndai ni hpe myit yu ra. Nkau gaw tsun ai, Karai Kasang lajang ai, Karai Kasang lajang gaw n re ndai. Rai timung, anhte ndai hpe reinterpretation galaw na, i, gara hku na galaw na, ja chyum mungga hku na galaw na matu re. Dai ni anhte ja chyum mungga hpe gaw, hti mayu ai, hkaja mayu ai, shangang shakang la mayu de n sa ai. Dai ni gaw madat pyaw de law law re. Chyum laika 15 nga jang gaw, marang htu timung sa nga ma ai. Rai tim, law malawng gaw, ndai hpe e anhte hti hkaja na, grau na anhte asak hkrung hkawm sa lam hta shangang shakang la na, ndai de n du. Dai majaw, nta, Hkristan nta law malawng sa shaloi, Chyum laika hte seng ai ni nau n nga ai. Chyum laika pyi naw, English Chyum laika gaw grai nga re gaw, gara hpe hti na, King James i, jau dik htum, RSV i, NRSV i, NIV i, grai nawk nga gaw, ya, law malawng n chye taw nga, grai anhte hkalup hpung ni na, hpa baw version hpe, hpa baw gara version hpe anhte Jinghpaw hku byan na lang ai rai nga jang, n chye ni grai nawk nga, hpunau kayin ni kaw san de jang, n chye ni grai nawk nga. Ndai Chyum laika kaw na lam ni gaw, dai ni anhte hpe asak hkrung hkawm sa la matu, anhte a matu grai ahkyak ai, rup mat ma re. Dai ni tsun dat jang gaw, anhte gaw ja gumhpraw hpe myit ai Hkristan ni rai taw ai, anhte a matu sha myit ai ni rai taw ai, anhte a matu sha aten law law jaw ai ni rai taw ai, madat gaw grai ka madat ai, madat ai kaw na hpang ai gaw rai nga. Rai tim, ndai madat ai wa she, nkau gaw shatam shara kai shalaw wa le, tinang na tinang hti la na, rai timung, madat pyaw de sa wa, ya dai ni gaw IT hpe akyu jashawn ai, IT hpe gaw guitar ni, electric guitar ni, drum ni, hpa ni, amyu myu hku na, ya anhte nang mungga htawn mi naw, tsawmra pyaw hkra galaw ra re lu. Ndai hpe atung sha na galaw ni nga ai, healing hpe ya, Singapore kaw rai sa mai, gumhpraw hpe shalaw ya ai da, kadun ai ni hpe galu ya ai da, tsawra ai nu wa ni, nanhte grai ra sha na re. Rai timung, ndai ni gaw, jaw ai n jaw ai Chyum laika kaw yawng lawm ai. Ngai tsun na sha jaw ngu ma hkum hkap la, n jaw ngu ma hkum tsun. Tsun dat jang, ga law hkat na lam sha nga. Chyum laika gaw anhte mahtai ni grai nga. Dai ni nkau shara ni, hpung masha ni hpe hkinjawng mung law law jaw sha ai, tara hkaw sara ni law law rai dai ni, na pyaw baw, nang lu su wa na, sahte wa na, galu wa na, kalang ta mai na, hkinjawng mung mungga, ning re ni law law re. Dai majaw dai ni, Anhte KBC a sasana ladat gaw holistic mission approach. Ndai tsin ntsa kaw na sha ewungeli galaw n rai, yawng hkra hkum hkum re hpe galaw ai. Ya ndai gaw dung ai ni, dinggai ni lawm ai, dingla ni lawm ai, mahkawn lawm ai, shabrang lawm ai, oh, KG ma du hkra lawm ai. Ndai ni hpe mungga htawn ai gaw, hka, shabrang ni sha shara baw htawn na i? N mai nga. Dinggai dingla ni na matu sha i? N mai nga. Ma ni na matu sha i? N mai nga. Yawng hkra hpe woi zinlum na sa ai. Nkau gaw n-gun n lu hku rai nga. Dai n-gun n lu ni gaw nning re gaw kaba wa ni rai sa. Ya she, anhte hkalup hpung na shara ni gaw n byin nga, n byin na re ai. Hpa majaw, Mawshe zawn, oh, kaning re masha mahkra hpe woi sa ai, dai ni anhte Jinghpaw mung hkalup hpung, dai re ai. Dai majaw, mungga hku mung anhte tsun hta e, nkau gaw n-gun n lu na re, rai timung, Chyum laika kaw yawng hkra mahtai nga ai. Ya dai ni anhte Chyum laika hti ai ngu gaw, yup si hku hti la. Ka, dai na bai yup n lu na ra law, Chyum laika naw hti na she yup na re nga, Chyum laika, laika man hkawng ram nga jang yup nga wa sai, masum nga nga hte hkaw, hkaw, hkaw nga ma sai. Nta langai kaw sa yu. Chyum laika hte seng ai laika buk ni mari da hpa n nga. Jane ni grai nga, video hkwi ni grai nga, dai ni prat dep arung arai ni grai nga. Dai ni Chyum laika tsun dan jang, anhte gaw langai sha chye na, n re, dai ni anhte sung sung rai na, myit na, hti na, hkaja na matu. Mahtai gaw, Chyum laika, dai majaw ndai gaw da, sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, mye shading lu ai. Dai ni anhte Satan hte seng ai mungkan ntsa kaw nga re. Asak hkrung hkawm sa lam hta anhte rum met Chyum laika ra ai. Ndai gaw anhte hpe byeng me ya mat wa lu. Anhte nkau gaw n chye, masha hpe Chyum laika shara kaw tawn kau ai, shi n kam hti majaw, masha hpe e Yesu a shara kaw tawn kau ai, ja gumhpraw hpe Yesu a shara kaw tawn kau ai. Chyum laika hkyit hti na aten hpe ja gumhpraw sha bai myit na dai hku, galai kau. Dai ni, dai majaw, Chyum laika ngu gaw, anhte mungkan ntsa kaw, law dik htum ai mungdan shara shagu kaw nga, shi n nga shara n nga, law dik htum ai language aga hte dip da laika buk. Laika law dik htum mungkan ntsa kaw ndai re, grai manu dan ai. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang a ja chyum mungga, ndai Chyum laika la lam ni hpe mahtang anhte hti rai nna, COVID-19 ndai hta, dai ni, hkaw tsun ai ni mung amyu myu nga ai. Rai timung, anhte Jinghpaw Mung Hkalup Hpung ni gara masa hku sa ai, ndai ni hpe mu myit yu, anhte Chyum laika na ndai hpe i mahta rai na, garai masa ni hte anhte sa ra ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28 gaw, dai rai nna, shakyet tawn da ai hte maren shaga la hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai anhte chye ga ai. Dai majaw, dai ni shaga la hkrum sai ni anhte ni gaw, i, Karai Kasang a hkyen lajang da ai ngu hpe anhte hkam la ra ai. Ndai hpe, dai ni Karai Kasang hpe kamsham sai ni, Karai Kasang lata la hkrum sai ni, Karai Kasang gaw anhte a matu, yawng hkra hpe mai kaja hkra, shi aten hte shi, ndai hku na sa na matu, sa wa let e, anhte a matu mai kaja htum, hkyen lajang da ai ngu hpe anhte kamsham ra. Karai Kasang hpe gaw kamsham ai rai timung, anhte na matu dai shawng lam hta, hkyen lajang da ngu n kam yang gaw, anhte a asak hkrung hkawm sa lam gaw lachyum nau n pru ai. Lai wa sai, Tingdaw hta, kasa ni a prat hta mung, Hkristan ngu gaw zingri zingrat hkrum ai ni re. Dai ni, mungdan shara shagu hkan e Hkristan ngu ni gaw bum nga masha ni law ai. Rai tim, ndai ni gaw lawt wa ai amyu rai wa na. Dai ni, Karai Kasang a mungga hte maren, Karai Kasang a chyoi pra ai Chyum laika e, chyoi pra ai Wenyi hte shung da ai Chyum laika hpe manoi manat let, Madu Yesu hte rau sha rai yang gaw, anhte gaw hkrum tsup bai de sa wa ni, mungdan madu ai ni, tinang gam maga hpe tinang hparan hpareng lu ai ni, mungkan hpe daw jau ai ni, mungkan hpe woi awn ai ni, ndai rai wa na re ngu hpe kamsham ra ai. Hpa majaw i nga jang, Hpilipi laika daw kaba 4, daw kaji 19 hta, nye a Karai Kasang chyawm gaw, shi sutgan su nga ai hte maren, Hkristu Yesu hta e hpung shingkang hte nanhte a ra mara hte hpe jahkum shatsup na marin dai. Ndai gaw English hku gaw riches ngu i, anhte sut su ai Karai Kasang. Sut ngu gaw amyu myu nga ai, ja hkumhpraw hpe sha anhte gaw sut shadu ai, myit masin gaw sut su mung nga ai. Hkum tsup wa hpe tsun ai, anhte a matu mai kaja hkum tsup wa ai, ndai. Anhte a matu galoi shagu supply galaw ya, ra lam hpe shakum tsup ya, ndai hpe mung kamsham ra. Ndai hpe n kamsham jang gaw, anhte asak hkrung hkawm sa lam gaw, nang masha langai hku sha asak hkrung rai nga, nang shakut na nang lu ai. Ya de COVID-19 hpang na nga jang ngai gaw, hpa mi rai rai, n-gu buk mi sha gaw la da na rai ngu de, o, mi mi gaw sa na n-gu buk mi, sa la, mun 20,000 hte la. Woi, ndai gaw, ngai maram shaza, June 15, June 3 ram du hkra gaw, jai lang ra na rai ngu mi na hte tawt yu. Shap mai n sha yang n sha hpa n ra, ndai n-gu hte jum nga jang rai sai ngu. Kai sadi hku rai nga, kai ndai hpe i, kai chu jan chwi ta na sha na ngu. Rai timung, Karai Kasang a chyeju, COVID-19 n byin shayang pyi shap mai daram n mu ya gaw grau mu hku rai nga, mauhpa, grau mu. Ai na she, ngai kaw na n-gu ni hpe di de, jinghku jingyu ni hpe naw lu garan ai ngai kaw mau. Ndai gaw hpa baw i nga jang, Karai Kasang gaw source of all things, anhte a sutgan hpe mahkra hpe madu ai Karai Kasang re. Anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta mung, dai ni mai kaja lam a matu yawng hkra hpe, shi hku na shakum tsup ya na ngu, dai hpe ma kamsham ai rai ra ai. Dai hpe n kamsham ai rai jang gaw, anhte gaw mayat tsun gaw, Hkristan ngu hta mung, paralyzed Hkristan sha re ai. Nang galaw ai, nang lu ai, nang jai ai, dai hku rai sai gaw, anhte a shawng lam i, mahkra hta a ra hpe mung shakum tsup ya Karai Kasang, hpa majaw i nga jang, Yehowa Karai Kasang gaw kamhpa ginghtum Karai Kasang re, chyalai n-gun rawng ai Karai Kasang re, asak hkrung ai Karai Kasang re, hpara ni mahkra hta grau hkrit mai ai, grau hkungga grau tsawra mai ai, anhte hpe e ga nhpu kaw na shalawt ya lu ai, shalawt la lu ai Karai Kasang, anhte hpe e mai kaja hkum hkum re mahkra hpe jaw ya Karai Kasang, ndai re ai. Dai majaw, dai ni kalang mi bai anhte a Karai masa ni hpe mu myit yu rai na, anhte nan hpa sha ai Hkristan n re sha, n-gu ja ai Hkristan tai wa lu na matu mu, anhte hkaja ga, hti ga, Karai Kasang hpe tsep kawp kamsham de anhte shawng lam de sa wa ga, ngu na ndai ram mi hte n-gun jaw ai. Ndai hpe madat nga ai buga hpung kanu kawa ji nban mahkra yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Anhte kyu jawm hpyi la ga. Zunawng zaw a up ai, hpan na Madu, asak Madu wa Karai Kasang e, Madu a bausin lanu lahku ai chyeju gyingten ladaw shagu hkam la lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Ya dai ni 2026 ning, shata man 5 a hpang 3 na shani nhtoi de du hkra, Madu anhte hpe bausin lam woi ai makawp maga lanu lahku chyeju jaw ya ai majaw, chyeju dum ga ai re. Dai chyeju hta, ning rai nna anhte ngwi ngwi pyaw pyaw tawt lai lu ga ai. Hkrit hpa ana zinli mungkan ting jawm koi yen nga ai hta, dai ni anhte mung ndai ana zinli hpe koi yen let, nawku Htingnu hta wu wu di di n nawku lu rai timung, Madu hpang de, bat mi hte bat mi, anhte tinang dum nta kaw na rai timung, ndai ganghkau shiga hku nna sit shang lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai. Wa Karai Kasang e, ru yak ai, kyin dut ai, myit htum shoi chyum hkrum ai ten ladaw ni re ai, rai timung, Madu anhte hpe hkam jan lu na atsam chyeju jaw ai hte, dai ni du hkra, ning rai nna, angwi apyaw hkawm sa asak hkrung tawt lai lu ai, chyeju dum ga ai law. Ma ni nkau mi myit htum shoi chyum hkrum ai rai timung, myit daw myit hten kaba n hkrum ai, hkam jan lu na atsam jaw ai hpe mung, chyeju dum nga ga ai. Wa Karai Kasang e, matut na mung Madu anhte hpe bausin rit, lam woi rit, makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Dai ni na chyoi pra ban sa laban ninghtoi hta mung Madu hpang de anhte ning rai rau sha bai sit shang, nawku daw jau lu ga ai majaw, chyeju dum ga ai law. Jawng hpaw ten du sai, rai timung, jawng garai n hpaw lu ai. Jawng lung na jawng ma ni, jawng lung mayu ai myit masin katu let nga nga ai ten hta, jawng hpaw ten hpe atsawm sha la nna, hkam kaja shi malum ai hku nna, laika hpaji ni hpe sharin achyin la lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa shaman ya myit. Madu makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Du hkra ladaw lanam, zindam ten ladaw de du wa sai. Nli nai li jahkrat na aten ni wa sai. Nkau mi iwawn hkan nli nai li jahkrat sai. Atsawm sha tu kaba lu na ahkaw ahkang chyeju mung Karai Kasang wa shaman ya rit law. Mungkan dingkap bra nga ai ana zinli koi yan nga ai hkyingten ladaw hta rai timung, lu na sha na anhte galaw gun hpai ra ai magam bungli lam magup hta Madu anhte hpe bausin lam woi shaman ya myit. Makawp maga lanu lahku chyeju jaw myit. Ning rai nna, nli nai li atsawm sha jahkrat nhtawm, ja kat ai nsi nai si dan la shaw la lu ai aten ladaw du hkra mung, Madu anhte hpe lam madun la myit ga, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya myit ga, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Ning rai nna, lahta tsang jawng, lapran tsang, lawu tsang lung na ni, ya dai kasu jawng ma ni mung, tinang sharin la-ang ai hpaji ladaw langa hpe e, hpang hkrat ai hku sharin achyin la ra rai timung, langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang Madu shaman ya nhtawm, sharin la-ang ai hpaji lam magup ngwi ngwi pyaw pyaw kabu gara sharin achyin hkam la lu mu ga, langai hte langai hpe Madu mada mara ya myit. Anhte kanu kawa ni nkau mi ten galu, tinang a dun yup ra shanu machyu let n chyi makaw hkrum nga ai ni nga ai. Shanhte mung myit daw myit hten, myit chyum myit htum n hkrum ai sha, ngwi pyaw kabu gara hte nga lu nna, hkam jan lu na atsam chyeju Madu kahtap nna shaman ya rit. Langai hte langai hpe Madu makawp maga lanu lahku lam madun la myit, chyeju jaw ya myit ga mung, Wa gaw akyu ara hpyi nem ap nawng ga ai. Madu chyeju jaw ya myit. Wa Karai Kasang e, dai rai nna Madu a grau htum ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, anhte langai hte langai hta hkam la lu u ga. Bawng dung sharen da hkrum nga hpunau ni mung, tengman ai myit malai hte bai lawt wa lu na ahkaw ahkang chyeju Karai Kasang wa kahtap nna shaman ya rit. Ning rai nna, hpawt ni hpawt din shata man kru, lanam zindam ten ladaw de anhte shang wa ai hkyingten ladaw hta rai timung, machyi makaw ai ali awaw ana ahkya anhte hta n du n pru u ga, ndai hkrit ra ai COVID-19 ana zinli mung anhte kaw n du n pru u ga. Madu anhte hpe makawp maga lanu lahku nna, anhte langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit law. Madu hta grau nna manoi manat, hkawm sa asak hkrung chye kashu kasha ni byin tai lu na matu mung, anhte hpe lam woi myit, lam madun myit. Anhte langai hte langai hta ra nga ai chyeju nlang hpe mung jahkum tsup shaman ya rit. Ja gumhpraw sutgan tam bram, hkawm sa nga ai hpung masha ji nban yawng hpe mung Madu makawp maga lanu lahku nna, shanhte myit mang galaw magam bungli lam magup hta awng dang kabu gara chyeju hkam la lu u ga. Ndai ana zinli a majaw mungkan ting ai hpaga yamga magam bungli ni mung hkring mat ai zawn, dumhprut dumhprat re lam law law nga ai lapran hta, anhte ngwi pyaw kabu gara hte hkawm sa asak hkrung lu na, awng padang chyeju hkam la lu na matu mung, Madu anhte hpe matut nna lam woi let, anhte hta ra nga ai chyeju nlang jahkum tsup shaman ya rit. Dai ni na chyoi pra ban sa laban ninghtoi hta mung, Madu hpe rau nawku daw jau ga yang, Madu a hkum tsup ai chyeju, ngwi pyaw ai chyeju, kabu gara ai chyeju, ning re ai tsinyam tsindam kata hta e hkam jan lu na atsam, shakut sharang lu na atsam, anhte hpe kahtap nna jaw ya myit ga. Anhte hpe tsawra ai, tut awng bau sin lanu lahku chyeju jaw ya n chyin ai, hkye hkrang la lu Madu Yesu mying ningsang hta kamhpa let kyu ra hpyi nem ap nawng ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ngwi pyaw du Madu, hkye hkrang la Madu, anhte a sagu rem wa kaba rai nga ai, dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm, ra n rawng ai chyeju tut nang hte hpe jaw ya let, lam shagu hta anhte hpe makawp maga lanu lahku woi awn nga ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, ru yak ginlut hkrum ai aten ladaw hta anhte hte rau nga na tut nang hte hpe shadaw shadan shangang shakang ai, ngwi pyaw kabu gara awng dang ai chyeju jaw ya lu ai Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju ni gaw, hkrit hpa ana zinli hpe tinang a dum nta hta nga shanu, koi yan nga let Madu hpang de rau sha sit shang nawku daw jau nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni anhte langai, anhte langai a ntsa e, ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun mi ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.